benvenuti ravitte su grand theft auto 5 incominciamo subito credo che sia una rapiglia come on let's go shut up shut the fuck up come on in the back come on come on hands ride your back come on mister we're giving you everything you don't even think about it get in there sit tight I'll handle the plastic don't blow yourself up listen up em get these assholes in the closet and that's it forza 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 what's he doing he's gonna come here leave us alone we didn't do shit to you in the back come on in the back or really come on all set phone it in I'm calling it use the lever su select detoniamo boom Sto usando il controllo della PS4 Nel momento l'esposizione lo fa qua Un botto anche Anche il controllo Vediamo verso il punto giallo Ecco dove è esplosa Dove è esploso prima Bottino 178.000 Ma che vuole questo? Scusa ti pare il momento di disturbare durante una rapina? Ecco possiamo switchare Da un personaggio all'altro Prendo la mira No No M è morto Chi è M? Ah ce li provo Ce li provo Ce li provo Cosa gli sparo dritto E' vero Ecco Tu non hai bisogno di farlo Aspettiamo Ci sarà il tempo per grattare dopo E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero non mi colombo boom up come on ooooh non mi paremmo nooo oh oh ah oh ah qui c'è la rosa, c'è qua qui ehi, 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 ehi l'ho peso dritta ehi, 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 ehi ci faccio un altro ci faccio un altro ah no, ancora no switchiamo su quell'altro, no come, aggiungi, switchiamo oh eh sì, devi uscire tu eccolo lì ughhhh arma, arma, arma avizio ii non c'è più di più di questo in questo campo si è vero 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 non è in la descrizione non è vero non è vero mi sa che è morto ho trovato il cugino del mio compagno aiuto forza forza non è vero non è vero non lo so non lo so lui sta Isa vissi se sarei non lo so ma'ciugno Oh, non mi ha lasciato Andiamo andiamo Sembra amico No, come ci sono l'automista Oh, no, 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 no Oh, non c'è stato un tattore, non mi ha fatto No, non mi ha fatto Gesù! Voi tutti bene? C***o! Aspetta! Caracca il caro, ok? Puoi andare da l'interno. Non! Hei! Stig con il rancamento! Ma? Stig con il rancamento! C***o! C***o dove c***o? C***o! Allora, C***o! Oh, chi ha scusato, chi ha scusato, non è vero? Die, you suck suckers! F***ing die, all of you! Kill me, you pricks! F*** you, F*** you, F*** you! F*** you! Move! Hey! You! You, hey! Oh, God! Don't do it! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! F***ing stay back, you come near Ricky! F***ing dead! Stay back! Oh, God! Help me! Go! Go! Go, go! Ok raga lasciate un like Condividete Iscrivetevi se non l'avete già fatto E ci vediamo nel prossimo episodio Ciao